Vhathu vhashu riṋe ri shuma nga muya. Na vhona ri sa khou ni replya muya washu a u khou tenda. Na vhona ri sa khou ni ambisa muya washu a u khou tenda ri tshi ni ambisa. Na vhona ri tshi khou tou ni vhaisa ndi muya washu wo tou gaida wa ri isa hanefho. Ndi khou ri vhathu vhashu zwoṱhe zwi khou itiwa nga muya. Ende ni songo pfa unga ri nga ri fhambanyisa na muya wa vhoriṋe. U khou shuma muya vhana vha baba zwo tendeliwa. Ni tea u zwi ḓivha zwori a huna na mulingo na muthihi wa Saṱhane une wa vha na gundo kana victory. Ni ḓo zwi humbula musi Saṱhane a tshi yo humbela Vho Yobo uri u khou humbula u shumana navho na Vho Yobo. Vhone vhaṋe Vho Yehova vho tou zwi tendela uri shumanani naye Yobo, mara a hu nga vhi na victory ngori muya wawe ni songo u kwama. Saṱhane a ya a shumana na Yobo, Vho Yehova vho tou zwi tendela. Yobo mara a ḓi fhedza a kunda. Zwino vhana vha mukalaha ni tshi vhona ri hafhanoni ri tshi khou tshila nga heyi nḓila zwo to tendeliwa vhone vhaṋe vho to zwi tendela.